Shalom, salam sejahtera di hita salut na damang dainang. Marsada ni roha mahita martanya kita. Dami ni debata na sumurong siyan salut na roha. Ima mangaramot ya katiate do pikra muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhartay. Amen. Atani Tuhan na sartu hita dia para partikyanon. Dia nek mesen buku patpasalmen. Bidu ono plonong. Mamuka mesa naik na parjolo sa tuat na pasyahon o mahatan ni Tuhan. Ede siyan si Daud. Marulupulot tu debatama alis sa dokta noon. Ede ho kamu nama hamuliaon ni guarna. Marmulia baik kamu na puji-pujian. Dok kamu nama madok debata tung nasok kaluak kapabenamu. Binay ni hinatibul ni gugong. Eko marsoba tuho ak kabusot. Iko lihat portibo tay marsob batu ho sugut. Jala mangedeo ko mangedeo guarmo. Robe mahamu marnida kapabayan ni libata. Tung nasok kaldo pangarajaon na di manusia. Nunga di pauba ibana lauti gabe mahiyang. Mardalapak do nasida manari pari batang aiki. Malas ni roha do hita ujui mida ibana. Matua ibana mangarajay marhite-hite hagugunay. Sa mga ranapi matana tuaka bangso. Asa unang dipagijang akka panguturi dirina. Puji ma debata nami hamu alik akka bangso. Jala patubiyo kamu nama suara puji-pujan. Iba na mabayan hosat na mangulu. Jala dan niloas. Tota tarsuladit ido pajahon na. Huria nenolonga dibagas sa tuhat na Jesus Kristus. Didokon akka poda na tuat-tuat na julu. Molo na dinggan. Na pinatupam tuak kadongamu. Unang paingot imo. Alay. Molo na dinggan. Na binani dongamu tuho. Imo. Nah, di paduan na parjoloy. Adong dua na naisidoron na. Buasa dan rikot ingoton pabay na nadinggan ng tabay tuduat. Parjolo sa hali aso ng tubo di jangiro. Isarana. Moloy mataurupi ali-aleta dongat taman na isipi. Olo yung tubo di jangiro. Ngaurupi siyan. Napaduahon aso ng tubo juk niroha. Isarana sa ngono. Taurupi dongat. Alay dan di balosong. Manang ditiki na marsitaw no kita. Bodo iba na mangurupi dan diurupi kita. Pasti juro hatta. Nah. Paduhan na paduaho ni. Basa ikot ingoton. Akan nadinggan. Na dipatupadongat tu hita. Asa taboto madok muliate. Asa taboto martorok ni roha. Asa taboto musena. Nang mabenadinggan tuaka doa. Nah, hurian yang nolongan di bagasan tuata Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na satu hita dia para partikyan. Takasdo di patuduhod di bata holong ni rohana tu bangsona. Diurupi di bata do bangsoi madalani akasitaono. Di palua di batado bangsoi siya nakamusuna. Jalatari pardo di bahay di bata bangsoi siyan tano Mesir bungot do tano kana. Di siyala pangurupin ni di bata na masa uli. Pangurupin ni di bata na masa denggan. Di patu 24 pasal memang puji-pujian tu di bata. Di doni mana ma olo-polo. Songon hatarida las ni roha di ibana. Di siala pandonganio. Di siala holong ni debata. Di siala asin ni debata. Nang dilalai ibana di bagasang ulu. Perbuatan Tuhan yang begitu luar biasa. Menjadi dasar daripada pemazmur. Untuk bersyukur. Untuk mempermuliakan Tuhan. Untuk memasyurkan Tuhan di dalam kehidupannya. Jala bangsipe. Di igil debatado, asa gabi perhitin ni debata bangsoi, mangurupi kadoan.
Asa gabi parihitian di debata bangsoi mangurupi akka jelmana sona margello. Asa gabi parihitian di debata bangsoi patudun holong ni debata tuaka humalia. Nampa sa sitong na bangsoi jujuk gabi manibil siya dalan do lomo ni rohan ni debata. Alin niya manginang ninulong di baga sa tuata Yesus Kristus nang padohan di na tua-tua na hamidoko na kaninga na mangajari hita gomos. Asa na kita piganuk marsada-sada di bagasan parmolota. Unang tergabi tubuh juk ni roha. Gudang do hita manginang songono. Tapatupa pangurupe tudonga. Nata igi sada. Iko di bana pe iko mangurupi hita. Detik hagaliuta. Ibana pe ko mangurupi hita ditik kinarikot kita sirupa. Molo pola nang diurupi hita juruhat. Karena apa? Karena dasar kita selama ini berbuat baik satu. Yaitu supaya mendapatkan hal yang setimpal. Padahal sesungguhnya tidak demikian. Hita mangulang nadenggan, hita mangurupi dongata, hita berbuat baik tuaka dongata. Dasarnya satu juga. Karena Tuhan sudah terlebih dahulu berbuat baik kepada kita. Nunga dihaulungi di batah kita. Nunga ditobus kita. Nunga dipatudu di batah akka pabenan na dinggan. Humokop kita. Ana nang dihaulungi di batah do hita ka na dinggan akka hinauli. Nang binani di batah di bagasa ngoluta. Na kita pe. Tapatuduhom may songon hatarindaan. Di batah na mangulu di bagasa ngoluta. Udah di Tuhan, hobar tu ujahan na satu hita, mangulan na dinggan maradok pusaluk na jolma. Nagabi suku-sukut, na jot taulahu di bagasa mulut tamanginang. Tuisi do hita mangulan na dinggan. Tabay majuruji-ruji. Padjolo mong kita bahin tu keluarga. Paduahon tu sahuria. Patuluhon tu todong sa marga. Paupaton tua kasih solvo do kanasi. Ale bohado. Anggo pola adong naso tatadda. Mangido pangurupit kita. Olo data mangurupi. Mana tortaba do akan bilang-bilangan. Molo hurupi ho ahautung na diaw. Mahurupi ho magabiru diaw. Molo hurupi ho ahamad jabbar. Molo dang adong jujur tidak nampak tu papa ngurupi. Alehata ni debata na satu hita dia pada partikianon takas idoko debatan na parjolo sahali saluhu na jol mana porsia iko di patupahon bangulan akan adenggan maradopus saluhu na jolma. Nomor 8, pangurupian na tapatupa bukan untuk mencari soal untung dan rugi. Ale pangurupian na tapatupa tu saluhu na jolma. Songon hataridaan parbui ni haporsyat di bagasan mulutnya. Jangan pernah kita katakan aku percaya kepada Tuhan. Aku percaya kepada Allah Bapa. Aku percaya kepada Yesus Kristus dan kepada Roh Kudus. Tetapi kita masih mengukur segala sesuatu perbuatan baik itu untuk mengukur untung dan rugi. Jadi unang tapatu pasok dia mangina. Mulu anak di debata kita. Setiap anak-anak Tuhan yang sudah hidup di dalam kasih Tuhan. Dia berbuat baik kepada semua orang tanpa terkecuali, tanpa memikirkan soal untung dan rugi di dalam kehidupan. Tetapi sebagai cerminan bahwa dia sudah hidup di dalam Tuhan, bahwa dia sudah merasakan pertolongan Tuhan yang begitu luar biasa dalam kehidupannya. Dapat dua hona manginang nanolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite jami taon na nipayngok tu hita ganuk marsada-sada nasa jolma na mangulaw na dinggan tu saluk na jolma hataridaan na anak ni debatado iba na di bagasang nguluna. Kita berbuat baik karena kita berasal daripada Allah. Di bagasan buku sada Tolu Yohanes bindu sada ayat 10 sada beta kasih do kosong rata jahat. Tidak songona pihitagan marsada-sada. Siya debatado halak na mangulan na dingka.
ya siula narwa dang dung di ida di bata. Nomor 8 namangina, karena kita adalah anak-anak Allah yang berasal daripada Allah, maka sebagai anak-anak Allah kita harus menunjukkan perbuatan kita kepada sesama. Dada nang mangigil asa dipalua di bata kita. Dada nang mangigil haluaw di. Ale nung ditajalo do haluaw nung agabi anak ni di bata kita. Ala nung agabi anak di bata kita. Berarti ketaulan akan nadinggat tu salut na jalma. Perbuatan baik yang kita lakukan bukan menjadi dasar kita untuk atau menjadi tiket untuk mendapatkan keselamatan. Tetapi perbuatan baik yang kita lakukan sebagai rasa syukur kita bahwa kita ini adalah anak Allah. Mula anak di bata kita ikut taulan akan nadinggat. So hata di bata na satu kita daripada partiken. Nunga di pauba di bata lau 3 bemahia. Gabe bo mardala pat nasida manaripari batang aiki manasiroha dohita uji mida ibana. Nunga di pahiyang di bata akka dosata. Nunga ditobus di bata hita senaka sitaunota senaka dosata. Gabe mardala kita rak do di bata gabe anak di bata kita. Ala nung gabe anak di bata dohita berarti ikut taulahon nadingka. Napatuluhon jalan na parpudi sahali. Siyan hata di batahon nang dipaingot tu itagan marsada-sada. Jolma na mangulo di bagasan Tuhan atau orang yang bersyukur kepada Tuhan harus nampak dari perbuatan baiknya. Amang inang nanolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus murado hita maduk moliata tu di bata. Ditikilah seroha. Ala ditik marsa taon bakol do kita. Ala tengok ma ala anak di debata kita ikut maduk melihat itu kita tu debata. Sebagai rasa ucapan syukur kita kepada Tuhan. Tarida sena kepabenat. Gudang do jema sono namangina. Malu martangya ala yang tadi perbuatan yang. Di dokon ibaratna anak di debata dilala pasu-pasu di debata di pasu-pasu di bata kapamulong narukan asik. Ala olo mangalyan ni mahamulati tu gereja. Dangol mangalin hamulation tu akadukan na. Sampai saya dokun man gelekku dapat ima pinarsitan ni rohana masuk tu perguruan tinggi terpasu-pasu udah dokan asik. Di boto ibadah do saya debatai. Alai dan dipatura do bagasan moluna. Dan olo mangalin nak hamulation parbu ini haporsyang. Alinya manginang. Songo di masa ada cerita. Adong masa dapat dita melayani di sada huria. Dung saha ibana di huriaon takasma tubuh ka perbadaa. Memang huria pe huria nang berbada kyan. Di sada tiki adong ma siya tonga-tonga ni huriaon perjahat. Ibana panako, ibana parema do kanas. Jela dipatuduh ni ma paremanoddo. Asa unang betapat di tahun ima di Surya. Tetap ima di teror. Di teror martorus ima pandita. Jela adong masahalak tetangga di tahun nama boto persoalan di sini. Alai se totok mapadita burjutu paremani. Jupang di pasar di Pakulingi nang pemamaus ima paremani. Detik kemar sahib paremani tor hatot di dulu ima padita. Nah, heram ma tetangga no. Nasonar was no agama na asik. Di dok masong padita. Au sel lu mereka amang padita. Di boto amang padita do takas. Nama bad gutur di huriau ibana. Jala di boto amang padita do takas. Jujur do amang padita di tero. Ale bahasa ima. Nading di binamang padita itu ibana. Nadigla amang padita do berubah ibana. Nadigla amang padita do ima gabi dinggan ibana. Romero ka namang padita. Amalus na. Dakugil ibana berubah. Dakugil jalo ku nadinggan sa ibana. Alay, nahupatuduhon. Nang pa ibana dang dinggat tuaw,
nang paibana sa di patudumo ni rohana tuaw. Ale anggo di bata di hawlong ito. So sa daha mulai tiyak ku di bata ikaw totong hawlong aku ibar. Lasong di perupakan. Amang inang nilongan di bagas sa tuata Yesus Kristus. Buahita di bagas sa mulita. Sanggup do hita songoni. Eko songoni do hita manginang. Alana tuan Yesus Kristus songoni do to. Yesus Kristus no natatiru di bagas sa mulita. Ibana do degabe Tuhan jala si palua kita. Jala nang songo dia pe aka narua. Manang jol manamaka suguhok kita. Alay songon hatarida niya porsyata. Iko totong do hita makaulongin nasita. Iko di totong do ima dinggan paranget na tunasita. Ala na buasa. Holong ni debatado na miya dibaga sa nguluta. Jala nang jumulo do debata makalong hita. Setiap orang yang bersyukur dia harus berbuat baik di dalam kehidupannya. Bukan untuk memperoleh keselamatan, tetapi karena dia sudah diselamatkan oleh Tuhan. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan. Didinggan di basam dia asin di roha. Nunga tarulihan merhiti-hiti hatam. Dipengot Tuhan yasa totok kay pataridahon haporsyon nami. Dibagas ang ulo nami. Asa marhiti-hiti terpasu-pasu ng kahumalian nami. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martaya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasu-masu hita sa luho.